Ni Laishiba ka azüngtsü, iba sülen tanita asurtem kuina ka lir, nokdaktsü ni asüngdangtsü. Tsüngrem o ka azünger, Tenüngsang Ken 16:7 nungi. Ni Kibuba sangti shibai ni seneptsür. Aonung kü mulungjangi kü dang sayur, ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Kechiaser pa kü teka taji chilen ali nung ni marakzütsü. Aji asünung kü mulung pelar aser kü nela pelar süter. Kü temanga timla nung ani süngzüktsü. Kechiaser nai kü nela Sheol nungi kümzüktsü, ne tatenba nung tapensa tepela lir. Nai kü dang taküm lenmang sayur. Ne tatenba agi ni peladaktsür, ne teka tajichi nung tatem maka jangratemtsü lir. Tsüngrem o ajanga moajang. Tan July ita asurtem, adianutem kuina ka lir, ken nokdaktsü ni mepishir. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker, ozü temoatsür. Na ta Tsüngrem, temadak Tsüngrem, kibur temadak kibur, onoki na tushir, na külemer, na tematiba chuba, Kibuba onoki ne nüngdang olutsür. Tetenzük nung nai meimchir na mesükba nung, Kibuba yanglua iba lima nung, Kibuba ne sentong ataloka liaotsü na yutsü. Onok meimchir ajung lia ki yanglu, aser nai tamu apokja akümlir ka taküm kümdaktsü. Oba ne tenüng asanger. Na yangluba meimchir nisung shia, ne sentong nung iba alimai yok. Yamaji ne temoatsü nung tanü tashi adianutem koinaka ne tsüngdang ajemalua nokdaka lir, nai parnok takümtem wazüka kümzüka ni arogo ne tenüng asanger. Ne sentong kisüng nung Kibuba Tsüngrem ne chirtem iba alimai yok. Yamaji küm balala süi arudang, ne tekümzükba nung temoatsü nung lenani aruba asoshi ne tenüng asanger. Ita kima tembabur adianutem koinaka, Kibuba pei kidang aser tesem balala nung lir, parnok asoshi bilemteter, Kibuba Tsüngremi moajang. Lia aruba temoatsütem ajak züngdanga, ne chir shiai, ne dang pelara ta shitepa taküm sütettsü, nai moajang. Tanü nungi, tanü ta nungi tenzüker ano, Kibuba Tsüngrem yamaji arishi anogo tasen ka tenzükdang, anogotem, itatem, kümtem süi aodang, Kibuba nai parnok den ne taochi tenang, yamaji takoker taküm kaka sütettsü, alishi nung tain akümdang, maneni tanela nung asen den shia, ne taochi angateta litepa taküm sütettsü, Kibuba Tsüngremi moajang. Lia aruba takümtem asoshi ne tenüng sanga, ano Kibuba taküm tasen ka lia aodang, takoker taküm kaka sütettsü, Kibuba Tsüngremi taküm arishi ano moajang, anema aliba moajang, pei tenzükba wadang nung temoatsü ka, Kibuba Tsüngremi moajang ni ta, Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü Tsüngremi moajang. Ni na kanga meimerja, na mali nung ni melitsü. Nai kü dak amang südi. Aya, ni ne dak amangergo, nia na kanga meimergo. Tuten, Tuten. Ojaya, o tsüdi maoker, tao nui shishir bener wa, tako ajak yang südao de, arung ano külemi odi koda kidangi. Aya, oja, ni mapang malia, ni tang nangdak kati aotsü lir. Arung. Aya, ozü jabo südi meimdoi ita dang lisa na. O Tsüngrem, ni küm aika competitive exam agütsü aruba, kü nem iba LDA post moatsüba ya kanga pelar. Hey, Sünep. Hi. Na government job angua dang ashia do aji shitaka na? Hao, küm aika meranga aremzüka zünger, takok angua ya. Aya, congratulations eh. Na ano temaba jenjang angutsü atema exam agütsüta do na? Na overage asütsü ano küm ka lir masü na? Ma, ma, ma. Exam agi ni lakja lakogo, nibo ojang dang agütsütsü ya. Na iba LDA post yagi temulung aser na, na PhD tashi zünger, shibai metet Tsüngremi na atema temaba jenjang yutsü alitsü akok nung, na oda tezü medangi temulung agüja küm kaji dang aodang exam agütsü dang angudo. Ma, ni tang kechi lir ibaba yagi ni pela lir, aser ibaba yagi ni teperi, na agütsüner bang agüjang. Aya, küm pai ka meranga zünger, küm ka patience maliba ya oda, tesasatsü ka no. Hello? Hao? Hao Jan? Aya, arogo nung tenlabaji, ano temoatsü angutsüba dang ado. Hao ja. Hai, hai, no, asüngdang achirti no. Ano shibai caller ji ya. Hello? Hao? Oh, ni ja akji pezü mano pungu wa katsü ta lia ba. Kengken nangi merang chubulia lir. Hai ja, hai ja, aya, nenoki call aba ni na tepela ba o. Hai, hai, no. Yongbi, tsübena rong. Tzüya tamajung, cup meshido. Na ya o na, mapa kecha mümteta la. Hai nunga, kola mangatsü. Tang chiba ta seyo. Wor kiji wor, muyang alakji tang. Nendak mali. Hello, Sünep. Junga lir ko. Hao ja. Hao ja, ni TNSU nung Vice President ka shima ja. Kanga pelar, kanga pelar. Oda joko asen nungjibo chuti meshitsü di. Aja, kecha mar, asüng ene ajurupti. Hai, hai, no. Hai, Munglir, kechi küma lir, junga lir südi? Junga lir ko. Osang tajung angashia do, na TNSU nung Vice President shima na? Hao ja. Hai, osang tajung ado kanga pelar de, saka langka ka shidi ne? Hai ja. Yamai yimya jibo, tebenshi kodo, nenok tiritem yang, lanurji den anitsü nung, aser tila tiba nungi yimya tajungji benshia sayangma. Shibai angutsü ka, shinga mali nung koda. Angu yonga, mangu yonga, tila tiba nungi yimya tajungji benshitsüla, aser pei azüka litsüla. Aya, na shiba ama shinga mali nung koda. Ni tanü tashi azüoka aliba taküm ka lia arur. Aji ajemjanger, yimya temajak mabenshir, item ajak azükba ajanga ni temaba jenjang nung takülir. Sorry, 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 sorry. Kü dak kü tangshi, tenük mali na. Aya, ni meteta asüba masü no. Kü dang tai tuang ma. Next time ni na onok na, mezüktsüsa. Nisunga, yamaji shisa tatsü lir na. Pa jibo, taküm nunga, tazükba malia to. Sem, sem. Taoba ita do, sen maliyonga. Asen yimer indang lottery ticket aliba do, ni takok angua, lakh ka angua. Aya, Tsüngrem tenüng asangar. Aya oya, shitakba na. Tani tawo oja aser oba shanga dang liasü, kü indang college installment fee agütsütsüba do, nai agütsütsü südi. Kechi fees ada, ni sen ishika angu nung, na tenük mermer na. Kü taküm nung tepela aru nung aji raksaka bener oner. Tepela aser tesünep kü taküm nung kodanga malitsüba. Aya oya, agizükbaji dang tepela masü ko, saka shitakba tepela aser tesünepji agütsütsüba nung dang lir ko. Ni magütsütsü, wang. Hai ta sürabang, ne mulungsang. Aya, temulung ani mesüngzüker, kanga sasar, kono nem sem magütsüba yong. La tanutsür asüyonga, shisatsü nungbo la tainba. Aser pai ashiba do shitak, shitakba tepela aser tesünepjibo agütsüba nung dang lir. Hi, Wangtsü. Hi. Na sentep ya aor maor? Nibo maotsü. Tanüngdang speaker yabo kanga jangra matema. Nibo mijang nung oya lir. Ita tesema no, yabo melenshitsüla. Na sentepi temoatsü ngua Tsüngrem külemer aor masü. Na sentepi temoatsü ngua Tsüngrem külemtsüba aor masü. Speaker tema na aor na, na tamang jenjang iba ta shidang na. Odang na ya na. O, kü nela koda tejashitsü ka lir. Kü nela asoshi temeim to pongmang ka kümogo. Tepela to joko talang ka pilarugo. O tesünep, kechi agi na kü dena litsü? Ni taremzük asoshi yongyar, saka mangyangbai dang sünga lir. Joko kümli tajungertem kanga anünga kümer aser ni lular. Tashi maitia nung kari danga kü dangi jungtepa arutsü marutsür na? O kü nela, ni kanga sensener. Temulung lemtetba kibong, arogo aser lokti nungi sama aor. Joko ajemaluba jakla to menungra dang bilemteter. Tai mapatem taya ta metetaka, pei sasa mazükteter. Ya koda asütsü kü nela, ya koda asütsü? Hao ni, alimai tanü temeim nüngdaker, tepela aser tesünep akiner, taremzük aser kümli tajungnü akiner, jungtepa aliba, temulung lemtetba, ajemaluba, aser pei sasa azüktetba akiner, saka item ya asangsang nung mali. Kodanga mataloktsü pongmang ka ama dang kümogo. O kü nela, teimla tesama ni, lenmang ka lir, aseni dang Yisu dak yangsema lira, pa asen dak alitsü. Kongsangi tezü dak koda yangsema lir, yamaji aseni Yisu dak yangsema lira, o temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tajungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, aser pei sasa azüktetba ajakji asen dak atangtsü. Anungji temeimbatem, Yisuji asen tekümzüker, arungma pa dak aziti aser mejokli. Atangji pa dak aseni yangsema lira pa asen dak alitsü. Aser taküm tebilemtsü ajak tanemi sama aotsü. Atangji tanela sengjangtem Yisu meteni metangtet. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen teküm tetelung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser Tsüngrem ajak madak chuba tulu ka lir. Tenüngsang ken 95:1 nungi 3. Pa o angashir ajak moajang. Tetidang akümtsüba aliba asen sanüker, tongti o jembir, arogo nung tenzüker, aser tenzüklatem, aser Khrista nung temeim amangba purtem. Iba temeshi amung nü, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, ABAM Youth Sunday tepela salem abener, aser menen tenüng nung nenok ajak pelashisa agizüker. ABAM ajanga arogo ajak nung tanü ABAM Youth Sunday amongtsüsa asenok nem Tsüngremi anogo tajung moatsüogo, anungji asenoki pa tenüng maneni asanger. Arogo aser tsürabur tamang sarasadem ajanga, tanü onok lanurtem kanga dang temoatsü nung aser pa taochi nung noktaka lir. Asen tsürabur aser arogopurtem danga, onok lanurtemi kangasa pelaba lemsateper. Tanü taba Youth Sunday omen lanur shia tanela süngjang agi sünga Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba nung ajemdaker, taba Youth Ministry ajanga sarasadema sentong renema benara lir, amanger asenok ajak temoatsü angutsü. Sentong ajak ket nung ali nung zünga mashir saka kaken kaken ta akiyonga aodang, Tsüngremer temoatsü aser taochi nung len aniang ta sarasadema menti ta ayongzüker. Taba worship team ajanga tanela nung asüngsashia len ani nung nenok dang kanga pelar, aser semedem lanurtem ajanga chilushi agi sentong lapoktsü nung nenok danga maneni pelaba metetdaktsür. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajangma. Tekülem tenzüka teloki ken ka tenti, ken züngdangba 48. Hymn number 48, Na Koda Tulu. Aser iba ken ya tener telok sengjema mena lia, langzütepa azüngba ken kaket nungi tapak 13 nungi ola atoka metem metema azüngtsü asendanga atar. Ken züngdangba 48, lapokra, kenteri anir asenok ajak külemi noktaker tenti. Ashiba ama, langzütepa azüngba tapak 13 ken 6 nung lanurtem ta alibaji ola adoka züngdi. Langzütepa azüngba tapak 13. Tesülen ya ataloktsü, oda ni kü nela shi ajak dak meküploktsütsü, aser ner jabaso aser ner jalatemi ainkar o shintsü, ner tamburtemi pongmang pongmangtsü, ner asangurtemi mangdang angutsü. Saka asangwa, shi azü apongba nungi nai pila liang, aser temulung temerük agi Kibuba dang ajaba purtem den ochishiba tamang temeim aser tesünep bushiang. O asangur, ne asangwa asüdang pelang, ne asangwa mapang nung ne mulungjangi na ajungshidakjang, aser ne mulungjangi anilen aser ne nük agi ajunglen oang, saka ya metetang, oda item ajak asoshi Tsüngremi na o bendangtsü. Amen. Iba tekülem bendanga kecha temoatsü meshizüka sarasademtsü, Kongro Jimenjila Imchen, Youth Evangelist Meralidang asendanger. Ni sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Oba Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. Anogo shia, Oba, nai onok nem ne temeim, ne taochi, ne yimli bilem, ne teimla agütsüba asoshi, onoki nenem tenüngsang agütsür. Tanü anogo Oba, ABAM Youth Sunday mongtettsü nai mapang bener arutsüba, ne lartem, ne tenzükertem, ne chirtem, külemi longjemer, na külemtsü, taküm tajung moatsüba asoshia Oba, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Oba iba mapang, onoki na pela külemer. Saka atianu karbo Oba, ne tekülemdaki arunaka, temang nung timtem aliba ajanga, pei ki kidang süshia Oba, hospital balala nung süshia, ne dak nungi taneptsü agina lir. O hallelujah Oba, onoki parnok asoshi ne taochi ka meshijadang sarasademer. Oba, nai parnok taküm moajang, nai taneptsü agüjang, anisüngzük agüjang, nai tesünep agüjangma. O hallelujah. Tanü ABAM kübok arogotem, ABAM Youth Sunday amongdang Oba, nai semdanga aser tekülemer taküm shia O Kibuba, nai moajangma. DABA Youth Ministry ya O Kibuba sarasadema sentongtem renema lir. Tekülemertem ajak Oba, tulu tila ajaki ne temoatsüji agizüktettsüsa, na ngutettsüsa Oba, nai onok tanelar tenük lapokjang. Ne olaji angashitsüsa Oba, nai onok tanelar tenarongji lapokjang. Onok shinga taka tazüng maotsü Saka tanela nung, oh, hallelujah, temoatsü ngur aotsüsa, na yangi semtepa alirtem ajak moajang ta sarasademer. Tang nungi tenzüker O Kibuba, anünga aliba sentongtem kaken kaken ta agia aodang, shilem agir taküm shia, ne sentsüwangshi asoshi amshiang, talisa tanü tongti o jembir, ozü tesayur taküma Oba, nai bendanga dang amshiangma. Tanela nung sarasadema O Kibuba, renema arua lir. Pa taküm ajanga, onok dang O Kibuba, ne taküm o jembidang, onok ajak tanela nung temoatsü angutsüsa, tangazükba tajung angutsüsa, nai O Kibuba, ozü tesayur taküm bendanga dang amshiang ni ta Oba, moaja sarasademtsür. Tang nungi tenzüker, anünga aliba tekülem mapang, ne ka nung bendanga dang agüja, ne tatenba, ne lenisüba, jakwa dang, tebur, techir, Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi ne meyongsang. Amen. Tang mapang nung temeja ken ka asen taba Youth Ministry tenzükertem nem mapang lapoktsür, aser iba sülen lanur ola Sangpang Chubaneksüng Longchar, President taba Youth Ministry dang mapang agitsü asüngdanga atar. Hello. Ajak dang anepdang tajung salem metetdaktsür. Tetidang akümtsüba aliba menden bula, asen tanü tongti o jembir Wapong Chungshimanen, Youth Director, Dimapur Ao Baptist Arogo. Tsürabur tajungtem, sanüker yanir külen, asen men sanükerba yanir külen sanüker tajungtem, kongro sangpang tajungtem, aser tanü iba tekülem nung metentetaka asen DABA YouTube channel ajanga pei talidak nungi iba tekülem nung koinaka shilem agidar, nenok ajak dang DABA Youth Ministry ajanga salem metetdaktsür, aser ano maneni ABAM Youth Sunday salem metetdaktsür. Tanü tashi asen DABA arogo Tsüngremi kanga dang ajungkoda lenani angudang, kanga Tsüngrem tenüng asanger, aser kü taküma iba arogo nung lanur rongnung tenzüktsüsa maongka angu nung Tsüngrem tenüng maneni asanger aser kanga pelar. Lokti yimten arogo ajak nükjidong ka nung ajemokdaker, iba nungji amenoker inyakyong aor. Asen DABA Youth Ministry nükjidong a lir. Aser iba nungji asen Youth Ministry mapa ajak inyakyong aor. Ni tanü asenok den ibaji zünga metetdaktsüner. DABA Youth Ministry nükjidong, lanur shia Khrista kadakja Tsüngrem o tesayuba nung anitetba Khristan liba liro tajung angazükdaktsüba, arogo aser lokti nung züngsem tajung küma anitetba, arogo tekülem aser osang tajung sangdongba mapa nung shilem agidakja anitetba mapatem Youth Ministry ajanga inyaktsü. Iba nungji ajemdaker, tanü asen Youth Ministry ya sentong tajung aika dang agiyonga temoatsü ngua arudagi. Taküm küm tenzüker, tamang tir tsüngsü, küm 150 Khristan yimsü arur, iba tamaitsü tintet lanuri ajayanga, tsürang nungi mulung kimong tashi tua, mulung kimong nungi mulung yimsen tashi ya, kanga dang temoatsü ngua agiogo. Ano lenirtem den asoshi orientation agir, ano ministry tali abensa inyaktsü asoshi, Züngaren Ministry, Cadet, Crossroad aser Tintet, kanga dang mejeta temoatsü ngua agiogo. Ano tongtibang shilem agitsü asoshi August ita nung Festival of Praise aser Youth Ministry, Sports Ministry ajanga October nung Youth Olympic agitsü anünga lir. Taji nenoki kanga dang onok asoshi sarasadema arudagi ano nenok sarasadem maneni akanger ni ta metetdaktsür. Yamaji fellowship nunga ajak nung kanga dang parnok pei sasep nung kanga dang temoatsü ngua agiyonga arudar. Revival taoba ita Merali aser Signal nung agiogo, iba ita fellowship pungu nung tashi nung agitsü anünga lir. Sümetem, Yinsen, Yongküm, Town aser Tangkan ta aser Longmen August ita nung agitsü anünga lir, anungji nenok dang maneni sarasadem akanger ni ta onok lanur dang nungi metetdaktsür. Asen lanur nütsüng Yongsük 2017 nungi ni asenok den zünga metetdaktsüdi. 2017, merijang 3, 770. 2018, merijang 3, 78. 2019, merijang 3, 639. 2020, merijang 3, 643. 2021, merijang 3, 535. Aser asen youth combine average attendance 400 shika alitsü. Asenoki kodang nütsüng yongzükji achiyonga arudir bang küm ka na dak alaka asenok tajemba nung inba angur. Kanga dang tesasatsüka temulung shiranga bilemer. Hao, lanurtem aika tangalen zünga mapa inyaker ka lirgo. Karbo Dimapur ya arua shisatsü agitsü asoshi pei tazüngtsü zünger külen meyipa oa tokra lirgo. Kar yangi talidakpur ki sür külen arogo toktsür aortema lir. Saka itemji liakasa Dimapur nung arogo nung 400 shika dang lanur tekülem sentepi arur tapu 400 shikaba dangbo Dimapur arogo nung aji lanurtem aji dangbo masütsü südi süng ta bilemer. Tsürabur tajungtem, nenoki kanga dang ozü lanurtem nungita sarasadem nunga ajak nung nungita arurogo. Nenok dang kangasa pelaba metetdaktsür. Saka ajangshi aruba ni nenok dang kar shiner. Kar kidangi aidang kala, tsürabur tajungi nübu aimi aidang ozü chirbo meyoktsü ta shiba lirgo. Kar kidangi aidang kala, kibok semi yir sarasadem ka danga agütsüdi ta sür ai nung, ozü chira chirutsü appointment agi magi. Mesüra bang kar kidangi aidang kala, tanü tsürabur tajung aikai ozü chirbo sentepi arur masüji, nenoki kecha timtema program ya bener tarutsü aja ta shiba tem ajangshi aruba lir. Itemji angashidang onok kanga dang temulung shiranger. Tanü nenoki kidang nung sayu bentsü tajung onok nem kanga dang agütsü arudagi ako. Saka ni tanü lanurtem anogo asünung mepishiba kaji Yisu temeim indang ashitsü tamatok mano ta tsürabur dang aji ni shiner. Tekülemi aotsü jangradakjang, ajungshiang. Kechiaser asen tapa nükjidong tajung yua lir asenok asoshi. Külem lanurtem, kanga dang mazüngi, pei maparen asoshi, nükjidong atongtsü asoshi, aser mapa balala nung kanga dang mazüngi inyaka arudargo. Saka hopta nung kunda kajibo asenoki Tsüngrem nem agütsütsü jangradi arung. Kechiaser sayutsüngir ya shiama Tsüngrem memetetibo, asenoki tashi tawa jenti aika meteta liakasa item ajakji amajok asütsü. Tanü asenok shisa mulung moputep nung tekülemi maruba jentibur aika lirgo. Arungma, asenok ita melili. Arungma, asenoki Tsüngrem asoshi pei dak aketba sempet tajungtiba agi, iba jagi Tsüngrem sentsüwangshitsü nükjidongji yur külen asenoki iba jang apensazüdini ta ashir. Tanü anai dang bilemba bo tetibo lokti nungji magitsü ako. Kechiaser shisatsü toktena bendena koba tajungtibar lokti asoshi iba jang agir. Anungji ni nenok dang temulung ila melidaktsüner ni ta ashir. Kar kala metemsür maliba ajanga tekülemi maruner litsü ako. Aji ta mesüli, arungma, metemerji asenok yimta yimtettsü to. Tanü asen lanurtem, nai yimten lokti yanglushiner na, arungma asen arogo nung ya tokti. Lanurtem, asen lima yanglushiner na, asenok lanur rongnung ya tokti, arungma. Tanü Tsüngrem osang tajung bener, merizang 10 rong nung missionary adentsü asenoki jangrati arung lanurtem. Kechiaser arokibo asenok asoshi nükjidong tajung yua lir, item ajakji apensa inyaktsüji, anai shilem agi nungbo shibai shilem agitsü. Anungji tanü ABAM Youth Sunday ajanga, Tsüngremi asen lanur nem shisatsü agüja tekülemi arutsü jangradakjang no ta kü o tatsü yangi atemer. Tsüngremi asen arogo maneni moajangma. Thank you. Tsüngremi moatsüba nungi ter shilem aser teka tenla bendentsü, aser iba mapa ya ajayangtsü asen sanüker Reverend Anungwaji nem bendanga agütsür. Tanü asoshi sarasademer külen, rongsen bendenba agi Tsüngrem külemdi, sarasademdi. Ajak madak Kibuba taküm Tsüngrem, ne temoatsütem züngrang mezüngtangma, alijak sünga, ali telung nung, tzüyim nung, tzüyim telung nung, anüng nung, ita ne petinu ajunga nung, kechisa liruba ajak madak na Kibur. O Tsüngrem, rongsen ajak madak Kibur na ta onoki na külemer. Ne dang tenlaba ajanga, na tali bilemtettsü, na ya kineroba. Kechi rongsen ajakji na meyong asünung, temulungjang nung tangatetba mali tenlaba nai makiner, Oba. Nai temulungjang tenla akiner, Oba. Kechiyong temulungjang tenla nung na angateter, Oba. Na külemtsü meteter. Nai agütsüba rongsen agi tenük sünga na tushitsü angateter. Hallelujah, Oba. Anungji temulungjang tenla nung tepela lir, tesünep lir, tashi lir, takok lir, aser tasütait tanela lir, Oba. Anungji iba tenla nai akiner ta, ni rongsen masü ne mulungjang tenla akiner ta nai shibaji, onoki ne tsüngdangi benaru ni, Oba. Alishi rongsen nüngdaker asünung alima nung, ne arogo yangertsü asoshi, iba rongsen onok akaba nungi tela bendena, tajungtiba tenla ta bilema ne tsüngdangi benarudang, O memerakba memeshiba kar limang mashitejang. Maneni na moatsüba angateta, onoki iba tenla amshitettsü, aser iba jagi ne mapa tulu inyaktsü nai melang ni. Dimapur arogo, nai meimba arogo, missionary arogo, teinyaktsü mapa jenti aliba arogo nung, nüburtemi tangatetba tajung nung tenla tajung jenti agütsüba asoshi, O Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür, züsenteta, noklang bena, rokur bena, semer bena, tenyang tanga amshitettsüsa, nai agütsüba rongsen terzendak yudi, nai onok nem shisatsü agüjang ni ta, ne kü nung benang yutsü meshiteta sarasademer. Item ajak Kibuba nai mulungba masü. Amen. Ne tenüng Ajungla T. Aier, ni Duncan Fellowship nungi aser tang Science Bangalore nung MTh second year azünger. Ni asen tapa lanurtem dang ya dang shiner, kanga dang kara ainba putu ka nung, akok tashi, Tsüngrem meteta, ajemalua alitsü nüngdaker. Aseni Tsüngrem atangji nung metet nungdang, pai asen nükjidongtem ataloktsütsü aser temoatsü nung asen taküm alitsü. Tsüngremi asen tapa lanurtem ajak maneni moajangma. Nenok ajak dang Yisu temeim salem abener. Kü tenüng Tainla Aier, ni Longmen Fellowship nungi, aser ni tang Bangalore nung talidak. Aser ano maneni Bangalore nungi nenok ajak dang Yisu temeim salem, aser Happy Youth Sunday salem nenok ajak dang abener. Aser idaki nungi ni nenok ajak dang iba message ya dang shiner, don't turn your back on God. One day you will meet him face to face. Turn around and seek Jesus Christ before it will be too late. Ta asüba idaki nungi nenok ajak dang iba o agi ajungshiner, ano idakji temsema ni asenok den ni Bible verse ka züngner. From the Gospel of Matthew chapter 16 verse 26. Matthew chapter 16 verse 26. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Once again, a very happy Youth Sunday to one and all, and a very blessed Sunday to you. Kü tenüng Nungshimar Jamir, ni Merli Fellowship nungi, aser ni tang Shillong nung cross cultural training agir. Lanua taküm kanga dang tatsü aser kanga dang senti lir. Tsüngrem o ashima ama mapang tajung alangzükdi, aser asen lanua taküm asangteta ayutsü merangdi. Sa tepela lanur ajak dang ABAM Youth Sunday tepela salem lemsateper aser ano maneni ketdang süremia kü nem iba mongkot tulu agütsüba atema kanga dang tepelaba metetdaktsür. Mapang tatsüka dang asünung ni points asem dang lemsatepner aser itemji yamai lir. Number 1, dare to dream big. Number 2, dare to be different. And 3, be a blessing wherever you go. God bless you all. Asen tapa lanurtem ajak dangi ABAM Youth Sunday salem abener. Kü tenüng Atenla Walling, Semeten Fellowship nungi, aser tang Jorhat nung alir. Ni asenok den shin o tatsüka dang yamai lemsatepner, American tsür kaket zülur Helen Keller yamai ashi, kijaibo mapa tila ka dang inyaktettsü, saka külem inyakra mapa tulu inyaktettsü. Khrista nung temeim lanurtem, takok tulu angutsü asoshi, maneni telongjem nung asen tapa youth ministry aniangma. Salem. Tamasa asen tapa lanur ajak dang Yisu Khrista temeim salem. Kü tenüng Sentong Yangar Nükümer, aser ni tang fellowship nungi aser presently ni tang Mussoorie nung lir. Tanü asen tapa lanur dang iba laishiba tonga ajanga dang ajungshiner, Matthew chapter 6 verse 33 nung zülua aliba ama, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you. Nenok maparen balala asütsü aobo, it can be your studies, your career, or it can be relationship. Put God first, seek his kingdom first, and you will see the goodness of God. Tsüngremi asen tapa lanur ajak maneni moajang, Jemesiki. Tsüngrem temeim salem nenok ajak dangi abener. Kü tenüng Esther Jamir, aser ni Yinsen Fellowship nungi lir, ni Bangalore nung PhD agir. Ni onok lanurtem dang lemsatepnübaji, Yeremia 29:11 nung ashiba ama, Tsüngremi asenok nisung shia asoshi sentong ka ka lir. Anungji, arung asenok Tsüngremer sentong ama alitsü merangdi ta ayongzüker. Tsüngremi asenok tapa lanurtem maneni dang moajangma. Amen. Tamasa ajak dang Yisu temeim salem abener, kü tenüng Imtinola Jangkitsür aser ni Yongkong Fellowship nungi lir. Tang koba Kolkata City nung SSI branch lir, iba nungji ni counsellor aser educator ama inyaker. Asen tapa lanur dang iba ya dang shiner, Laishibai sayuba ama aseni o tajung, yimya tajung, temeim aser tamang akaba aser ano tamanger madang tatishitsü ka ama liti arung. Aser asenoki asen Tsüngrem ya tanela aser ochi nung tenzüktima. Asen tapa youth ajak dang happy and blessed ABAM Youth Sunday. Kanga pelar. Tapa Youth Ministry lanurtem bendang lima nung alirtem ajanga, ABAM Youth Sunday salem o video message ajanga bener arutsü nung pela agizüker. Sentong dangi meyipdi, sentong number 6, Tesüngmangtsü Taochi, asen Yongküm lanurtem choir nem mapang lapoktsür. Aser iba sen asen lanurtem atema sarasademtsü asen sanüker Reverend I Wati, Pastor taba dang asen dang atar. asen shisa tajung ajak moatsüogo. Tsüngrem meimdak rangloker, pa akümtsü kodi, iba tesüngmangtsü tulu, tzüyakshi tulu, ni pa nem bendang agütsür, tepela ni angu, ni teti ta, chidong jajatsü, asenok mera tasünung, Kibuba lenir südaktsüdi. Joko tesangwa nung odi, pai asen anitsü, mulung tsüreba malitsü, Tsüngrem asen den lir. Iba tesüngmangtsü sangji koda tulu, tzüyakshi tulu, ni pa nem bendang agütsür, tepela ni angu, ni teti ta, chidong jajatsü, asenok mera tasünung, Kibuba lenir südaktsüdi. Iba maongka tulu asoshi kanga dang pela shishia noktaker. Lanurtem kui nung arua lir, nenok atemi atema sarasadem ka agütsütsü, anungji nenok timtem akasa ken nokdaktsü ni mepishir, lanurtem kui nung alir, nenok ken nokdaktsü mepishir. Tekülem nung nenok lanurtem yamai lungsua angudang, tsüraburtem kanga dang temulung achir aser temulung ani senzüker. Nenok ajak dangi ABAM Youth Sunday tepela salem abener. Tsüngremi ano moajang aser taruba küma iba anogo tonga Tsüngremi nenok aniang ta ibaji lemsateper. Ni Laishiba tukong ka, tetidang ni meimba lai ka nenok nem agütsüner. Aser ibaji Tejen Lai nungi Züngdangba tapu 6 tukong 24 nungi 26 tashi, ni nenok asoshi iba temoatsü agütsür. Kibubai na moajang aser ne kaliang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang aser ne nem tesünep agüjang. Iba temoatsüji Tsüngremi nenok nem agütsütsü asoshi ni ibai Laishibaji agütsür. Sarasadem nung lanurtem asoshi sarasademtsütsü. Aser ano tanü ya lanurtemi praise and worship küm yanglua atenba aji concept asembuba parnok tanü release aser, anungji ibajia temoatsü ka südakjang ta asübaji olen kar ajanga sarasademtsütsü. Lanurtemi ken yanglua atenba ajanga aiben temoatsü angur. Aser ni parnoki atenba ken ya kanga meimer aser mapang shia ni ibai angar aser kari nunga parnok indang ken ya bener dang süzer aser tanela nung kanga dang temoatsü angur. Anungji aika asoshi temoatsüba kentem ibai südakjang ta asübaji asenoki temulungjang nung sarasadema atatsü aser ni lanurtem asoshi aser iba project asoshi sarasademtsü. Temoatsüba takoksang kodaker taküm Tsüngrem, tanü iba anogo tajung na onok nem benarutsü aso, Kibuba ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga Oba ne nem agütsür. Takoksang kodaker Tsüngrem, lanurtemi par ministry ajanga project tapu balala, mission balala nung shilem agiba, ministry balala inyakba aika nung nai lenania takok agüja arudagi ne tenüng asanger. Item aika rongnung, ano parnoki ne tenüngsang aser tetushi ken yanglua kulisüba, aser iba ken prokja nüburtem aikati tena temoatsü anguba nung shilem tulu agiba angudang ne tenüng asanger. Ano kensep tasembuba parnoki tanü koba release asür, O temeshi kodaker taküm Tsüngrem Oba, iba ken ya shinoki sa angashir, temulungjang ateta iba kentem yagi atsünga, parnok mulungjang nung jembitsü, temoatsü angutsü, aser iba kentem ajanga tanelatem jenti ani arutsüsa, Kibuba nai item kentem meshiteta, nai benanga agia iba kentem ya temoatsü südakjang. Ano tarutsü nunga lanurtemi iba ministry continue sa tajungtiba nungi yakaotettsüsa nai yariang ta sarasademer. Takoksa kodaker taküm Tsüngrem, Dimapur Aoba Pisarogo kübok, kibongtem nung nai lanurtem tajung jenti aika dang moatsüogo. Sempet tajung akaba, tekolak tajung akaba, na meimba lanurtem, yamaji Kibuba taküm Tsüngrem alimai metettsüsa adokdaktsüba lanur tajung jenti, nai ozü taba kübok kibongtem nem moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Ano lanurtem aika rongnungi, arogo nung kanga dang tongpua ta shilem tajung agiba lanur tajung jenti na onok nem moatsüogo. Aser parnok ajanga ne wadang takok tulu jenti ngudakja inyakba angudang ne tenüng asanger, parnok moajang ta onoki ne dang sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, tanü putu nung, lanurtem asoshi teraksatsüba tashi aika dang lir. Kibuba taküm Tsüngrem, parnok asoshi temesüzüktsü aika dang lir. Tenük dang ajungba, temulungjang dang ajungba, aser inyaktsü asoshi jangradaktsüba. Aser item nungji Kibuba taküm Tsüngrem, parnok ashioktsüba. Junga bilema kasa, taküm nung ibaji ajanga tesuitba tapu balala agi alenba. Taküm nung tejakleni muludaktsüba, tanela rusüpdaktsüba, aser Kibuba ibala ajanga tatidang nung tsükdakja taküm raksadaktsüba jenti lir. O temeshi takoksa kodaker Tsüngrem, nai ozü jala jabasotem, ozü lanurtem item teraksatsüba nungi nai suita yuang mano ta ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, item teraksatsüba tashi nungi jenbo alitsü. Mojing lijakjang, iba nungjagi parnok Kibuba kümzüka ayutsü. O Tsüngrem, onoki lanurtem ne ket nung benanga toktsü. Ne tetongdangba tashi agi tongdanga, nai kümzüka yuang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, item lanurtem ya nai moajang ta sarasademer. Temeshi takoksa kodaker taküm Tsüngrem Oba, item lanurtem yagi na meimsü. Nai agütsüba taküm, nai agütsüba ne temoatsüdang, nai agütsüba sempet tashi, Kibuba taküm Tsüngrem, parnok dak kechi sa lir item ajunga yagi na meimsü. Aser Kibuba ne den jajatsü. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba ne tenüngloktsüba angateta ne dang asüngdanga Kibuba ne sentong bushitsü tejangraba nai parnok nem agüja. Aser Kibuba tekülem nung jangrabangra arua agi, na külemba temoatsü parnoki agitettsüsa iba taoji na parnok nem agüjang mano ta sarasademer. Ne dang meimra bangla Kibuba, iba asoshi ne tenangzükba temoatsütem jenti parnoki akir makima lirko. Anungji Tsüngrem nai parnok ne dang meimtsü, nai parnok nem tangatetba agüjang ta sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, taküm shia asoshi, ne nükjidong kaka lir. Iba lima yagi odangbo nai parnok meyok. Saka ne sentong kaka asoshi yoka lir. Anungji Tsüngrem, item lanurtem ya taküm nükjidong atongba taküm kaka asütsü. Kibuba taküm Tsüngrem Oba, ne nükjidong kechi lir parnoki ibaji ne dang asüngdanga bushitettsü. Aser iba nungji jaja meranga inyaka, Tsüngrem taküm nükjidong tonga tarutsü nung, Kibuba taküm Tsüngrem parnok ne temoatsü ma nung pelasüta lia, Kibuba koba jenjang nung lidir liakasa na tenzüktetba taküm parnok sütettsüsa, O Tsüngrem nai yariang, taküm jenjang tajung nai parnok nem moajang ta Oba ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem Oba, nüngjang peti nung ama ayatsü, alima asoshi lenisüba nung nokdaktsü. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba, mangashiba aser ne temeim manguba nüburtem dangi worken kuliser adoktsü. O Tsüngrem, item lanurtem rongnungi nai shimtet. Tsüngrem, item lanurtem ne ket nung dang onoki benanga adoktsü. Ne nükjidong balala asoshi nai parnok amshia. Aser Kibuba nai parnok ajungketang ne ket nung dang benanga adoktsü sarasademer. Ano maneni Kibuba, ozü jala jabasotem shinok yangi lir. Ano jungi parnok arishi metembangtsü. Arishi talang nai parnok nem moajang. Anema aliba taküm nai parnok nem moajang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba, na alima nung kobi nanga toktsüdir, Kibuba jangra temadang na tenzüka ne temoatsü nung alitsü nai item lanurtem moajang ta. Yisu, item lanurtem ne ket nung bendanga adokjang. Na nungi ne temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Sentong number 8, Calvary nung Town Fellowship lanurtem nem mapang agütsür. Check. Hello, hello. Hello, hello, test. Hello, check. Hello, check. Hello. Tanü Tsüngrem o temendakdak asütsü shimtetba laiji, Tejen Lai nungi Lipok 1 tukong 11 nungi 28 aser Tasen Lai nungi Galati 5 tukong 22 nungi 25 tashi asütsü. Iba lai o azüngtsü Sangpang Tushi Aküm aser Kongrusen Tejungla yangi arua azüngtsü mapang agütsür. Ni tang azüngtsüba laiji Lipok tapu 1 tukong 11 aser 28 yamai azünger. Tsüngremi ashi, alimai rem lanu tapu ajak, metsükjang atangba süngdong lidong tapu ajak, aser tejang atangba süngdong tapu ajak adokdakjang, aser yamaji liasü. Tsüngremi parnokji moatsü aser ashi, süyapokyang aser jenti rena alimaji süngdakjang, aser aji azükang, tzüyim angu madak, anüng ozütem aser alima nung aliba kechisarena madak kü dang sang. Tsüngrem o ajanga asenok mani moajang. Tanü agüja aliba lai Galatia 5:22 nungi 25 yamai azünger. Saka Tanela Tejang itemi, temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejongnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azükba, item anema tanga ozüng kecha mali, aser shir Khrista Yisu nüburtem lir, parnoki shi azü takineba aser tejangrabatem kangki nung angenlokogo. Tanela agi asenok taküm lira, asenoki Tanela agi ano jajadi. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Asenok dangi tang Tsüngrem o benarutsü, mapang Jungshimanen, Youth Director taba, tang manem mapang lapoktsür. Ajak külemi ken nokdakdi. Tanga anogo asünungbo joko tang ya asenok senshia alitsüba mapang. Saka tanü asenok ajaki metet ABAM Youth Sunday. Anungji iba tenüng nung ano minute ishika aremzüka sak salema amentsü asoshi ayongzüker, ajak külemi amentsü. Tanü asenok nem agüja aliba onük lanur shia tanela süngjang agi sünga Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba. Aser iba ya ABAM Youth Ministry ajanga taküm küm indang Youth Women lir. Anungji February 2 nung agi tenzüka Deobar shia iba tanela süngjang Deobar mezüng Deobar ita nung iba indang ya akiyonga arudagi October 2 tashi nung iba Bible study lanurtembo agidagi. Anungji ni iba nung ajemdaker tatsüka asenok den iba ya lemsateptsü, aser süngjang indangji detail-i maitsü, saka tongtibang tangazüktsü. Lanur shilem kechi lir, tsürabur shilem kechi lir, arogo shilem kechi lir. Iba tanela süngjang atangtsüba nung, aser Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba nung, ibaji asenoki tatsü agi bushitsü merangtsü. Lai azüngeri züngogo, süngjang indang, aser süngjang dang masü saka metsü adokdaktsütsüba indang, süngjang aser metsü ana ya ka ama lir saka nükjidong balala ta oya. Metsüjibo asenoki majir, metsüjibo tarutsü asoshi ano wazüka ayur. Süngjang rongnunga tajungtibaji metsü asoshi ayur. Anungji Lipok 1:11 aser 28 azüngba nungji süngjang, süngdong ajak nungji süngjangji atangtsüla, ibaji dang masü saka metsü dena adoktsüla ta laishiba jagi shia lir. Anungji koba süngdong südir saka iba jagi süngjang atangtsüla, aser süngjangji dang masü saka metsü tajung adokdaktsütsüla ta laishiba jagi asenok dang akanger. Aser ibaji odang adoktsüba masü saka jenti adoktsüba. Asenok Ao laishiba nungji soyapokyang ta shia lir, saka English nungbo be fruitful ta shia lir. Multiply, jenti renang. Be fruitful aser multiply sang ta asübaji asenok laishiba nungjagi kanga dang jangja shia lir. Anungji süngjang atangtsüba ya biblical mandate, Laishibai akanger ta asenoki mezüngbuba nung ibaji angazükdi. Süngdongji süngjang atangtsü asoshi yanglu. Yamaji nisungjia yimya tzüya aika keta, aser item yimya tzüyaji Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi nisung dakji keta yanglu. Karbo angazüker, na yimya tzüyaji. Saka karbo pei dak keter asür. Ai, tesümangtsü aoji. Ai, tasüdang nungi pa dak iba yimyaji keter asür ta asenok tsüraburtemi jembir na. Anungji yimyaji karbo angazüker saka karbo keter asür. Meimchir dak aliba yimya tajung kar shimteta, Tsüngremi item ya tanela süngjang ya. Na, tanela süngjang ta jateta toktsü. Galatia 5:22, 23 nungji itemji angutsü. Anungji itemji kodang tangdir nisung dakji Tsüngremji sentsüwangshitsüba sa. Automatic ta ni ibaji shiner. Aketba, keta aliba yabo pei sasa masü saka tiyangluri mezüngyongi ketaktsüba lir. Tetezü tiyangluri yangludangji manufacturer tem jagi iba yabo kanga dang tongtibang aja, iba ya ali nung dang, iba ba oset ya teperi akümtsü aja. Anungji pa yangludangji manufacturer tem jagi keta yanglu. Anungji keta yanglubaji nükjidong tejangja aser tongtibang aliba agi keta yanglu. Saka asenoki modify asütsü akok. Aser item modify asübajibo market tonga odang junga sütettsü modify asüba jagi tebur tar tajungba akümtsü akok. Saka keta aliba kar agina tokarbang pa nükjidongjibo kodang amataloktsü. Gari yangludang chassis ji kanga dang tongtibang. Anungji chassis ji gari nungji keta yanglu. Saka asenoki chassis ya tongtibang masü ta sara kizüka yonung gariji nükjidong tonga amshiteti ma. Anungji nisung dakji temeshi tanela süngjang atangtsübaji Tsüngremi mezüngyongi tongtibangsa yanglu. Aser ibaji tangdaktsütsüla asenok nisung shia ta asenoki laishiba nungji angateter. Nükjidong ka keter dang Tsüngremi itemji yanglua lir, meimchir dak ta asenoki angateter. Ibaji metem meimchirtem Tsüngremi yangludang, yimya tzüya, yimya yimbong keta yanglu na. Anungji tanela nung lira asenoki tanela süngjangji atangtsüba sa, shi nung lira shi yimya nung tejangrabatem ataloktsütsü, aser shi mapa dang asenoki inyaktsü. Tanela tangatetba aser tazükba nung lira kodang tanela süngjangji tangdir, pa teyanglurji mulung achitsüba sa aser nükjidong atalokdaktsütsü ta asenoki ibaji angateter. Sür tanela süngjang atangtsü asoshi kechisa inyaktsüla? Tanela süngjang atangtsü asoshi kechisa inyaktsüla? Laishiba agir Johan 15:5 nungji, ni tezü aser nenok süngsangtem shiba kü dak alir aser ni pa dak alir, pa jagi süngjang jenti atangtsü. Bear much fruit ta shia lir. Kechiaser ni melira kecha metangtet ta shia lir. Anungji tanela temeshi süngjang, tanela süngjang atangtsü asoshi mapa ka dang lir, aser ibaji Tsüngrem dak sendak lua alitsüla. Ibaji dang. Iba dakji alaka tanga kecha mali. Nai merangdangtsü akok, tai. Süngjangji pa sasa atangtsübaji kodanga memeranger. Saka tutong nung tangloka liyongji, oda pa sasa odang atanger. Kodanga süngjangji pa sasa atangtsü memeranger. Tashi angadang tangloka li nung odang atanger. Tsüngrem dakji tashi angadang tangloka lirabang atangtsüba sa süngjang tajungtemji ta shiner. Sarbang süngjang tutong dakjibo tangloka lir. Tezü nungji süngsangji tangloka lir, saka süngjang matangtsü akok. Na, süngjang matangtsüji takoktsü. Sari koma asütsü, sarbang item atema koma asütsü. Johan 15:2 nungi 6 tashi nungji kodang züngdandir na, süngjang matangerji leptoktsü ta shia lir. Tanglokabo alitsü akok. Tezü nungji süngsangji tangloka alitsü akok, saka süngjang matangtsüji chance lir. Item matangertemjibo leptoktsü ta shi. Kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang matang lir, pa aji leptoker. Verse 6 nungji ashir, item kongsangtemji bendener aser mimong nung inoka arunger. Christian, Christian tabu jembir de. Form fill up asüba ajak nung religion kechi ta sürang Christianity amangar. Christian a, Christian a tabu zülutsü akok ade. Aser Christian tenüng register arogo züngsem register nungja züluka litsü akok ade. Saka süngjang matangba, tanela süngjang matangba amangertem jenti aliyong, tanü alima kangshir. Arogo rajang kümdaktsür. Tanela mainer. Mamangertemi nenok Khristanpur tela kidang aliba ama, yimdong nung maliba agi raksar ta Khristan yimsü menütsüba, menütong kümdaktsübaji, Khristan tapu züngshir saka tanela süngjang matangep ajanga ibaji Yisu Khrista nem maksü benarutsüba tamangertemji lir. Anungji item nüburtemji Laishibai ashir, koba kongsang tangloka lir saka matanger itemji leptoktsü aser mimong nung arongtsü ta shia lir. Tanü amangba purtem, iba category nung adentsü pura koi ka lir. Tema teprangtsübo Khristan tajung, saka tanela süngjang matang. Iba tia nung ashir, Tsüngrem o ashir, mimong nung arongtsü, leptoktsü aser mimong nung arutsü. Anungji, iba ya arogo nung minyakba agi, tenzüker mesüdangba agi, deacon menden nung memendangba agi, Sunday school teacher mesüdangba agi, lanua mapang nung youth leader mesüdangba agi, ni tanela süngjang matang aja. No. Tanela süngjang atangtsü asoshi arogo nung tenzüker kümang, idakji inyaker kümang, Sunday school teacher kümang ta kecha nunga shia mali. Tanela süngjang atangtsü asoshi Yisu dak dang tangloka liang ta dang ashi, tenzüker ka kümang ta kecha nunga shia mali. Anungji tenzüktsübaji tongtibang masü, saka tanela süngjang atangtsübaji tongtibangba ta asenoki angateter. Tanela süngjang matangba ajanga asenok mimong nung inoktsü tetezü molungmi aitsü. Arogo nung metenzükba ajanga mimong ya aitsü ta masü ono. Tsüngrem metenzükba ajanga mimong ya aitsü ta masü. Saka tanela süngjang matangba ajanga mimong nung arongtsü ta shiba ibaji lir. Anungji amangba purtem, temeshi tanela sempet aser tanela süngjang ana ya kenyongi tepela tulu lir. Tanela süngjang atangtsübajibo asenok tamanger ajak indang khuret lir. Saka tanela temeshi sempet yabo Tsüngremi shirnok dak langa lir, parnok nem agütsür. Aser iba ya parnok asoshi masü, saka arogo purtem, tamangertem ajungtsü asoshi tanela temeshi sempetji agütsür ta Laishibai kanga dang jangja jangja ashir. Saka tanü asenok iba mangatet aika pei Tsüngremi agütsüba tanela temeshi sempetji pei ajunglen amshiba asenoki angur. Kanga takümdangtsü tulu. Ano reprangdangang, tanela süngjang atangbaji iba süngdong ajitsü asoshi masü, saka pa meketa lirtem temoatsü asoshi lir. Süngjangji süngjang kodanga majir. Anungji nedak tanela süngjang atangbaji, kü dak tanela süngjang atangbaji, külem arogo purtemi, kiyongertemi, office nung külemi inyakertemi, item süngjang indang temoatsüji parnoki angutsüla. Saka külemi alir iba kuli mesütetra asenok tebilemtsü tulu. Investment aser income indang tsülen nung agi, business perspective nung agi ni tanela süngjang indang olen ka shiner. Süngdong temli kodanga tejang madanger. Süngdong temtarjibo mapang tatsüka agia paji major kümdaktsür, iba sülenjang tejang atangba metem. Asenoki tanü Khristan aküm, tanü Khrista agizük nung asüngbo süngjang atangtsü ama bilema litsü südi. No, masü o. Anungji pa süngjang atangtsüsa sayutettsüba, anitettsüba environment ji kanga dang tongtibang aser teinyaktsü tulu lir ta asüba ibaji ka shiner. Anungji iba ya asenoki Laishibaji kodang züngdangdir, ya süngjangtem ta masü o. Fruit of the Spirit ta dang shia lir. Fruit, singular form nung dang shia lir. Süngjang. Tanela süngjang ta dang shia lir. Süngjangtem ta asenoki aiben angatettsü südi, saka süngjangtem masü. Anungji iba ya süngjang ka lir, aser idakji iba süngjang nung vitamin tapu aika aliba ama ya. Süngjangbo ka dang, saka idakji tapu balala aika aliba asenoki angur. Tanü iba tendak nung, information technology tendak nung reprangdangang, social media ajakji kodang reprangdangdir, pei asoshi, pei asoshi, pei asoshi dang inyakba amshiba tendak ka nung. Süramang, tanela süngjang danger koda Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Pei sempet ajakji pei sentsüwangshi asoshi, famous akümtsü asoshi, na, atsü asoshi, ibaji dang amshiba mapang ka nung, tanela süngjang jagi koda Tsüngrem sentsüwangshitsü. Pei asoshi ta dang bilembaji, koba original sin ta asenoki jembir, iba nungji tongtibaji pei ta asüba agi lir. Anungji tanela süngjangji pei asoshi masü ta asüba asenoki dakji kanga dang jangjang angateter tekümdangtsü tulu. Asen tapa lanurtem, na, lanur shia dak tanela süngjang danga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü atema kechi inyaktsü nedak süra. Onük tatem bangla ni arur. Tapa lanurtem dang masü saka arogo purtema süngjang, tanela süngjang atangtsü asoshi teinyaktsü kechi. Mezüngbubaji lanur shilem. Anungji lanur shilemji Johan 15 nung shia aliba ama Tsüngrem den teti sendaka alitsüla. Saka na, süngdong indang jangratemtsükaji, süngdong to kong tematoktsü idak to dang pai süngjang adang arshi, nibo yangibo lir bang matangtsü, ni tanga ka tiang war dangtsü ta süngdongi kodang amashir. Pa kong temayoktsü idakji dang ainer. Aser süngjangji süngdong nungji odang keta lir. Pa dakji odang keta lir. Anungji kong tematoktsü idakji ainer. Asenoki aiben ashir, ni jaka tai nung aso, ni yangi masü asü nungla ni idakji kanga junga ainer lila. Takar kibong nung aso asü nungbo ni yamaji kümer lila ima. Masü ono. Kong süngdong tema lir idakji tejangja adanger. Option kecha mali. Na koba kibong nung aso, na koba arogo nung lisemer, na koba yimnüng agi sütet, ibaji Tsüngremer nükjidong lir, idak nung jagi temeshi süngjangji atangtsübaji tenüngdaktsü ta asenoki angateter. Anungji, Tenüngsang Ken 1:3 nung shia lir, pei tsüngküm nung tejangdangtsür ta ya. Pei tsüngküm, season shidak nung tejangdangtsür. Anungji, temeshi, tanela süngjang ya na, pa season shidak nung atangtsü. Ibaji atangtsü atema season ji tongtibang lir. Anungji süra asenok taküm nunga tanela süngjang atangtsü season mungpuji kodangsa asütsü. Tanela süngjang to reprangdang temeim asüngdo. Anungji temeim atangtsü asoshi pa season baji, temeim malitsüla oji. Na? Tesem, na, tesembatsü dang alitsüla oji. Kü temeim nütsü maketba season mungpu nungji dang temeshi süngjang, tanela süngjang, temeimbaji tangtettsü oji. Season ji ibaji ade kanga dang tongtibangji. Tesünep tepela süngjang atangtsü atemaji kechi nendaka ta süra, rara pangsen alitsüla jaji kidang kibong nungji. Yimti nungji, alima nungji, rara pangsen aliyongjang, tesünep tepela süngjangji tangtettsü oji. Idangjang shisangtsü süngdo. Rara teba liang ta shinür masü ono. Rara teba liang, mesüra mejungtepi liang ta shinür masü. Saka alima indang environment koba nung südi süraka süngjangji atangtsüla ta shinür. Taremzük süngjang atangtsü atemaji mimprunga na. Oda maremzükteti alitsüsa iba situation ji ali nung dang taremzükji tangteter shi. Ajak junga süngji maliba mapang, ai ni taremzük lir ta shibai shitettsü. Maremzüktettsüba situation mapang nungji dang aremzüktsübaji tangtettsü. Ta ni asenok dang shinür. Kümli tajung asütsü atemaji, osü tamajung mesüra rara pangsen keta aliba, kar ali nung dang kümli tajungji adoktet. Tejungnü ta shia alibaji na, hao ta maliba situation ka, isap nunga maliba situation ka, pei ajung dang asa alitetba situation ka nung dang, tejungnü süngjangji tajungba tangtettsü, aser shisang akümtsü. Ano asenoki kodang reprangdir, mulung lemtetba atangtsü asoshiji, ashi külaker jenti alitsüla oji. Mulung malemtsüla nübo kisüng. Saka idakji, süngjang tajungbaji idakji dang shisang akümtsü. Ajimalubaji kodang reprangdangdir, takok angudang, na tajungba, na tajungba ta asangdang, na ya sa yakteter ja ta asangdang, ajimalubaji kanga dang tongtibang ao. Asükümtsüba situation asüngdo aji. Idangji dang ajimalubaji adoktsü aoji. Saka kecha masü nung ni ajimaluar ta ji osang mesütet. Ano kaji kechi ta sarbang pei sa sa azükba. Na 100% shidak alidang, na takok angudang, temaba menden nung alidang, na shidak sür nung masa ja, masa ja ta asüdang, aina to a, asen shidakji proof asütsü merangaro, saka aji masü. pei sasa azüoka alitsüba itemji kanga dang tongtibang. Anungji süra tanü iba ama situation ka nung asenoki tanela süngjang atangtsü challenge asenok nem tulu agütsür. Tsürabur shilemji kechi ta asür bang, tanela süngjang atangtsü atema season balalaji ajurutsüla. Saka asenoki chirnurtem dak item season ji ajurudang, tsüraburi item season ji remove sütsür. Tetezü kechi? Decision tasak ka agitsü ali mapang nung chirnuri na koda decision koma aginer ta chirnur dang masü, tsüraburi agitsü tokar lir. Nungni, nungni, nabo aji masü sako. Metemer ya jano. Nungni, nung ozü chirbo meyok sako. Pa andang süngjang atangtsüba, tangatetba süngjang atangtsüba mapang to tsüraburi dang agina toktsür. Temeshi süngjang dang ner sür nung tsüraburi agina toktsüba. Mesüra bang, tali meimer. Anungji timtem tilaka ta experience mesüdaktsür chirnur. Over comfortable nung litsür, lidaktsür. Anungji chirnuri taremzük, tejungnü, kümli tajung, mulung lemtet item süngjang atangtsüba to opportunity mangur. Süra bang iba ama chirnur kati, na alima nung teti dangbo alitsü masüji tsürabur sür külena chirnuri item tatidangtem, challenges tem mongpu balala ajurudang, parnok sasa nokdaktettsüsa nai sayuteter sü masü ta ni asenok dang yongzünger. Over comfortable, over comfort nung toktsüdang chirnurtem aika invalid kümdaktsüba tanü tendak nung lir. Yamaji süra bang asenok tanela süngjang tangti ma ta ni asenok dang ibaji ayongzünger. Anungji asenok taküm dangtsü tulu. Tasembubaji arogo shilem. Tetezü kechi, ready-made solution kecha nang mali aser magütsütsüla. Oniki meteta lir jo ta yamai sang ni, yamai sang ni. Sür to koma aser iba solution ta adok, solution adongbaji sayutsüla. Timtem ajurudangji külemi timtemji külemi ajangshitsüla. Aser iba timtemji koda aser takok koktet ibaji sayutsüla, metetdaktsütsüla. Saka ready-made solution dang agüja jajar bang, koda aser takok angu ibaji memetettsü. Süra koda aser angazüktsü, aser koba nung nisung jangja akümtsü. Anungji ashiba ama süngdong temli kodanga süngjang madanger. Anungji süngjang tangdaktsütsü asoshi süngdongji shitak nung tzü agüja, pa ali temu agüja, süngzü agi nai bang alidang aginja, mapang agia dang süngdong tajung kümdaktsüba ama invest asütsübaji kanga dang tongtibang. Aji mesüra koda aser süngjang tangtettsü ta ni asenok dang shiner. Tatem nung, Mati 7:16 nungi 22 tashi nung shia alibaji, parnok süngjangtem agi nenoki parnok metettsü. Parnok dak atangba süngjang jagi parnokji shiba aji metettsü. Süngdong tajung nung süngjang tamajung atangtsü makok. Anungji parnok süngjang jagi nenoki parnok metettsü, süngdong tajung süra süngjangji tajung asütsü, süngdong mejunga süngjangji majungtsüba sa. Ano Mati 12:33 nung shia alibaji, süngdong jungra iba süngjang ajungtsü, saka süngdong mejungra iba süngjangji majungtsü. Kechiaser süngdong kaji pei süngjangtem jagi meteter. Süngdongji süngjang agi metetba ama, arogo kaji, kibong kaji, pei jala jabaso, pei nütsüng jagi meteter ta shiner oji. Laishiba iba koliji agütsür. Tanur jagi kibong tia sayur. Arogo züngsem jagi arogo tiaji sayur. Süngjang jagi na Tsüngrem dak atang asü alimashi tejangraba nung temulung agütsür, iba jagi sayur. Ne dak aliba yimya tzüya jagi na koba nung lir ibaji sayur. Amangba purtem, tanela süngjang atangtsüsa mongbu arudang, asenoki mongbu nung agi ajiner asü, iba mongbu nungji asenoki temulung agüja tanela süngjang atangtsü. Asenok ajaki shisadangdi, aser Tsüngrem oi akineba ama, tanela süngjang atangba amangbapur kaka asütsü merangdi. Mapang ajak nung asen youth director-i onok lanurtem aser lenirtem Tsüngrem o aser sayubentsü o tajung agi onok teti ajungshir. Tanü pa ajanga Tsüngrem o tulu agi tesenteper ajak ayongzük nung asen youth director dang kanga pelaba metetdaktsür. Tsüngremi na taküm, kibong aser wadang maneni moajangma. Sarasadema renema bener aruba sentongtem ajak tembang aru nung tulukia shilem tajung agia tatem ken tendi, Ken Züngdangba 335. Hymn number 335, Sakang Khristan Lanur. Hymn number 335, lapokra, kenteri anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Tamasa Tsüngrem tenüng asanger, tanü iba ABAM Youth Sunday sentong nung lanurtemi temulung lema nungloktsüba ama, fellowship ajak nungi shinokisa pa tenüng sentsüwangshidakja, shilem tajung akiogo nenok ajak dang DABA Youth Ministry tenüng nung pelaba metetdaktsür. Talisa asen tsürabur lenirtem, külem tenzükertem, lanurtem aküm kecha koba shilem tajung akiogo nenok ajak sanga pelaba maneni lemsateper. Ano yangi onok lanur lenirtem nem yimli agüja kiyim lanurtemi sentep kima aser kilung ajak tiptema ajayangba asoshi asen kiyim lanurtem danga maneni pelaba metetdaktsür. Mapang ajak nung asen sound team aser media team sentep kidang amener aser kidang nungi live video ajanga atener ajak jangartema angatsü aser reprangtsüsa ajayangba asoshi nenok telok danga maneni pelaba lemsateper. Nenok ajak Tsüngremi tali moajang aser pa tali sentsüwangshidakjangma. Iba tekülem tatem sarasademdi, aser iba sarasadem nung bilemtettsü onük kar lemsateper. Tamasa, iba tekülem nung Tsüngremer taochi aser temoatsüba atenba asoshi pa nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung, shilem akir ajak aser DABA Youth Ministry lenirtem ajak atema arishi aser temoatsü meshisüka sarasademtsüdi. Tasembuba nung, lanurtem ajak tekümtet anguba aser tanela nung süngjang atangba lanur kaka asütsü bendanga agüja sarasademtsüdi. Tatemsa, anünga aliba DABA Youth Ministry sentongtem ajak temoatsütiba aser Tsüngremer taochi nung akiyonga aotsü temoatsü meshisüka sarasademtsüdi. Aser sangküm küma külemi iba anogo ya mungtettsüsa arishi aser temoatsü meshia sarasademdi. Iba sarasademdi tembangtsü asen tongti ojembir dang asen danga atar. Külemi sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür. Na takültsür Tsüngrem, na temoatsür Tsüngrem, aser ajak ne ket nung dang lir, anungji ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, ne dang sarasademba nai langzüba onoki jangja metet nung ne tenüng asanger. Pela shishia Kibuba, item temoatsütem bener onok senshidi, ne temoatsü nung nai onok yokang. Külemi longjemer nung ne tenüng masang tashi Kibuba nai dang len aniang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulung yamaji dang sang.